Ah, ka ado karajo ni. Padahal lah latiah, awak iko baru. Cubolah den telepon anggota den dulu. Halo. Nah, ini. Pian ka manolong den. Ah, ko baa rancak, Pak. Rancak sawah. Woi, mantap ko. Iko nan den cari kini ko. Ah, rencana Pak buek siko sawah. Oh, banyak. Oh, rencana ka ko sabarih ko lado. Ah, rancak eh, Pak tanam jaguang siko. Ah, mantap tu. Ko baraia tampek e ko. Iyo. Ah, sabalah situ bisa Pak batabek. Eh, paja tu ka manjuanyo, ka jua sawah, Pak. Ah, rancak tu, mantap tu. Ih, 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 ih. Ah, iko rancak lo Apak tanam sawah. Ah, jadi. Ih, itu sia Apak bali, Pak? Nan di Punyo sia? Ih, itu punyo urang tapi. Ndak punyo paja tu. Oh, ndak punyo paja tu. Indak, Pak. Berarti sabarih iko sajo nyo. Ah, sabarih iko sapetek. Ah, tower ko punyo nyo? Rencana punyo nyo, Pak. Ah, kalau bisa tower ko urang kayo, urang kayo di siko. Oh, urang kayo di siko. Ko dapek tower ko dek dirabahan kan masih punyo nyo kan? Masih, Pak. Ah, awak catat, Pak. Ah, ndak usah catat. Ndak usah catat. Yo, dirabahan tower ko. Ah, dibuek di situ tu tampek pondok. Pondok. Ah, jadi, Pak, basobok sajo, Pak. Di urang punyo di. Ah, ini bagini, ya. Inyo agak pakak sih, Pak. Agak pakak urang punyo ko. Agak pakak, ya. Berarti agak pakak tu ndak tantu pandangaran, mano? Ah, iyo, Pak. Oh. Talingo baraia. Harus dakek-dakek mangecek, nak. Ah, talingo baraia. Ah, muncuang busuak lah, Pak. Oh, busuak lo. Ah, tu nyo, ah, tu urang punyo tu, ah. Ah, ka sinan, Pak. Dah. Deh, apa kabar dah? Ah, alah makan dah. Alun, makan alah. Ah, iyo pakak jago. Pakak. Awak tanyo makan, alah je. Ah, alun lo je lai. Dah. Dah. I, batanyo aje. Sawah uda ka dijua ko dah? Iyo. Jadi, ko ka den tanam ko lado, siko taruang, ah, yang tangah-tangah tu tabek den buek. Jadi, ko den buek antimun. Jadi, sawah ko rancak den buek. Ah, kalau Ih, indak itu cawak dah. Tanah uda ko, ko dijua dah. Ah, ado urang apak ko ka mambali. Urang kayo. Urang kayo. Wah. Jadi, ko calon karyawan den ko? Ih. Calon karyawan den. Iyo bana pakak, baraia tengok bajauah, eh. Ah, apak ko ka mambali tanah apak ko, ah. Oh, pitih, ka mambali pitih. Ah, iyo, iyo. Ayo, ka, iyo, sawah. Oh. Iyo, cana ka den jua ladang-ladang den ko. Misal den, apo, panen, ah, kan buek pitih deh. Alah ado pambalinyo, Pak Diang. Iyo, bana pakak paja ko. Ngecek se lah, Pak, Pak. Namo tatangan paja ko dak wak ko lamo-lamo ko. Ha, ngecek lah langsuang. Halo. Oh, iyo. Sore, Pak. Ah, iyo, Pak. Sia namo, Pak? Oh, Ridwan, Pak. Oh, Ridwan. Kecek anggota awak ko, Pak, ka cari calon karyawan, Pak. Indak itu, Pak. Rencana ambo ka mambali sawah Apak ko. Ambo rencana ka baladang di siko ko. Oh, ka mambali sawah. Iyo. Oh, mangecek dari tadi. Ih, itulah sabuik apak tadi, Pak. Eh, di tatangan paja ko dalam ambo dek ko mah. Baa carito sabananyo? Bali. Jadi, baa tadi, ya? Ih, bara ko, Pak? Ya, batanyo. Oh, bajalan dulu sawah-sawah awak, yo, Pak, yo. Ko tanah awak ko lueh. Tanah awak ko lueh. Jadi, misalkan Pak nio nanam sawah, banyak bisa, ubi bisa, lado bisa, sadolah tanaman bisa, Pak. Oh, jadi bisa ditanam sadolah? Oh, bisa. Bisa. Yo. Itu lancar ngecek paja ko urang ko, yo. Yo. Lai dak bacek ko tanah ko? Ah, iko memang dari awak bana punyo. Oh, memang punyo bana. Iyo, ko lah tarawat jo awak, jadi rancak tanah ko di siko. Tu. Eh, baa ko lancar Apak ngecek paja ko? Ah, makanlah nga sinan dulu lah. Ah, takah lah Apak siko lu, ah. Apo? Ah, ado nan kecek Apak, ah. Apo? Ah, iko, Pak.